ס'האלט מען דף י"ז עמוד א', מנלן. טבול יום מנלן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, למען החודש די ספאנסער וואס איז היינט דא, הוא ובניו בקרב ישראל, רבי שיע ע ה, לעילוי נשמת זיין מאמע, מרת מרים בת רבי יונה הלוי. תהא נשמתה צרורה בצרור החיים, די תורה זאל זיין א זכות פאר איר און די גאנצע משפחה. okay. נאך א פסול וואס איז געשטאנען אין די משנה, טבול יום. לאמיר געדענקען וואס מיינט א טבול יום, ער האט זיך גע'טובל'ט, ער איז like pretty much done מיט פון זיינע preparations, ער האט שוין געטון זיין הכנה וואס ער האט געדארפט טון, ער איז pretty much פערטיג, אבער ער דארף ווארטן פאר די זון זאל אונטערגיין, און ביז דעמאלס וועט ער נישט זיין, איז ער נאכנישט considered אינגאנצן טהור. so מנלן. ווייסט מען אז א טבול יום קען מחלל זיין די עבודה. so לאמיר געדענקען די טבול יום again, technically איז ער נישט טמא, אבער ער איז נאך אלץ נישט טהור. וויאזוי ווייסט מען אז ער קען מחלל זיין די עבודה? די תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי סימאי אומר, רמז לטבול יום, וויאזוי זעהט מען א רמז אין די תורה אז א טבול יום שאם עבד אז אויב ער האט געטון די עבודה חילל האט ער מחלל געווען מנין. און פאר מען גייט ווייטער וואס הייסט רמז מן התורה? רמז sound ווי א דרבנן'דיגע זאך, און די רמב"ן שרייבט אויף די ספר המצוות אויפן רמב"ם, right away אז ס'קען נישט זיין אז ס'איז א דרבנן'דיגע זאך, ווייל מ'רעדט דאך דא וועגן ברענגען א קרבן. אויב מ'רעדט וועגן ברענגען א קרבן איז עס חולין בעזרה, so קען עס נישט זיין קיין דרבנן, און טאמער האט מען מחלל געווען איז מען חייב מיתה, so ס'קען נישט זיין קיין דרבנן'דיגע זאך, מיתה בידי שמים, so מ'רעדט וועגן א דאורייתא'דיגע זאך, נאר ווי זעט מען א רמז דערפון, עפעס א פסוק וואס זאל מרמז זיין דערויף, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, ווען מ'ווארנט אן די כהנים זאלן זיך נישט מטמא זיין למת, קדושים יהיו, נאכדעם זאגט די פסוק ולא יחללו כי את אשי ה' לחם אלוקיהם הם מקריבים, so מ'זאל זיין הייליג מ'זאל נישט ווערן טמא, ולא יחללו ווען זיי גייען מקריב זיין ווען זיי זענען טמא, לערן איך ארויס אז ער איז מחלל. now, פשוט לערנט מען אז ס'רעדט וועגן א מענטש וואס איז אינגאנצן טמא, נישט קיין טבול יום. אבער אין אינו ענין לטמא, טאמער מ'קען נישט זאגן אז ס'רעדט זיך וועגן א טמא, פארוואס דנפיק מוינזרו, מ'האט שוין ארויסגעלערנט פון א צווייטע פסוק לגבי כהנים טמאים וינזרו מקדשי בני ישראל, ולא יחללו, אויב אזוי תנהו ענין לטבול יום, גיי איך זאגן אז עס מיינט עפעס אנדערש א lighter טומאה, א טבול יום אז ער איז אויך מחלל די עבודה. וויאזוי ווייסט מען אז מען דרש'נט די פסוק פון קדושים יהיו ולא יחללו לגבי א טבול יום? אימא תנהו ענין לקרח קרחה איז איינער וואס רייסט אויס די האר פון קאפ אויף א מת ולמשחית פאת זקן אז זיי די איסורים זענען ממש סמוכים צו דעם, זיי שטייען אין א פסוק פריער, און מען זאל זאגן אז א כהן וואס האט עובר געווען אויף די איסורים זאל מחלל זיין די עבודה. now, בעצם דער איסור איז applicable צו גאנץ כלל ישראל, גארנישט exclusive פאר די כהנים, אבער קען זיין ס'דא א special איסור וואס since מ'רעדט דא וועגן כהנים, נאך א איסור פאר זיי, like א double איסור. כ'קען דיך ווייזן פארוואס מ'קען נישט זאגן אז ס'מיינט anything else but א טבול יום, ס'מוז מיינען א טבול יום. זאגט די גמרא, טבול יום דאם עבד במיתה מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז ער איז חייב מיתה בידי שמים? די גמרא מ'לערנט עס ארויס אין סנהדרין דף פ"ג עמוד ב' פון א גזירה שווה חילל חילל מתרומה, שטייט אין פסוק דא קדושים יהיו ולא יחללו, לגבי טמא און טבול יום וואס האבן געגעסן תרומה שטייט ומתו בו כי יחללו, so אזוי ווי דארט איז די עונש פון חילול תרומה רעדט מען וועגן מיתה בידי שמים שטייט אפן אין פסוק ומתו, אזוי אויך לגבי די חילול עבודה איז די עונש מיתה. so איינמאל ס'איז דא א גזירה שווה צווישן די חילול און די חילול לגבי תרומה, גיי איך זאגן די פסול בתרומה מיחל עבודה, אזא סארט פסול וואס קען קאליע מאכן די תרומה, אזא סארט טומאה וואס קען קאליע מאכן די תרומה, ולא יחללו, דאס איז ווער? די טבול יום? שטייט אין פסוק אז ס'איז מיחל עבודה, פסול בתרומה מיחל עבודה, אבער די לא פסול בתרומה לא מיחל עבודה, ממילא די קרח קרחה און די משחית פאת זקנו, since זיי זענען נישט מחלל די עבודה, זענען זיי, since זיי זענען נישט. since זיי זענען נישט, זיי פאסן נישט די תרומה גייט עס נישט מחלל זיין די עבודה. קומט אויס אונז האבן געלערנט די מקוה פאר חילול עבודה פון א טבול יום איז taken care of. יעצט פארוואס האט די תורה געדארפט מחדש זיין די דין פון א חילול עבודה ביי each פון די דריי מצבים פון טומאה וואס די משנה רעכנט אויס, סיי א טמא, סיי א טבול יום און סיי א מחוסר כיפורים, פארוואס דארף איך האבן דריי separate זאכן וועגן תרומה? וועגן טומאה. אמר רבה למה לי דכתב רחמנא טמא טבול יום ומחוסר כיפורים, פארוואס דארף מען האבן אלע דריי? so רש"י jumps in right away און זאגט, דאס איז קלאר, מען דארף האבן א פסוק וועגן די real מענטש וואס איז טמא, ווייל טאמער איך וואלט נישט געהאט קיין פסוק וואס רעדט directly וועגן טומאה וואלט איך געזאגט אז דער פסוק וואס האבן געזאגט אונז צו זאגן אז ס'רעדט זיך וועגן די טבול יום וואלט איך געזאגט אז ניין מ'רעדט נישט וועגן טבול יום נאר מ'רעדט וועגן די real טומאה. די גמרא האט געזאגט אויבן די פסוק פון קדושים יהיו מיינט פאר טבול יום נאר ווייל אם אינו ענין לטומאה גיי איך זאגן okay איך האב שוין א פסוק פאר טומאה גיי איך עס נוצן פאר טבול יום. so דאס איז זיכער טומאה אליינס דארף איך האבן. נאר די גמרא פרעגט די אנדערע צוויי פסוקים איינס פאר טבול יום און איינס פאר מחוסר כיפורים וואס פעלט אויס נאך צוויי פסוקים? זאגט די גמרא צריכא איך דארף האבן די עקסטרע פסוקים אלע דריי, דאי כתב רחמנא ווען די תורה וואלט נאר געשריבן די דין אז די עבודה ווערט מחולל נאר ביי טומאה, ווייל וואלט טומאה איז עפעס הארבער ווי די אנדערע ווייל ס'איז זייער הארב שכן מטמא, ס'האט די כח, ס'איז contagious, ס'איז מטמא אנדערע, דווקא א טמא איז מחלל די עבודה, ווייל איך זעה אז ער האט א כח אפילו מטמא צו זיין אנדערע מענטשן, אבער א טבול יום און א מחוסר כיפורים וואס איז נישט מטמא אנדערע, קען זיין זיי גייען נישט מכסה זיין די עבודה. so טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען ביי טבול יום, מחוסר כיפורים לא אתי מיניה וואלט נישט געקומען וואלט איך נישט געקענט ארויסלערנען פון דארט, שכן פסול דער טבול יום איז פסול צו עסן מיט תרומה, וואלט איך געזאגט דווקא א טבול יום וואס האט די חומרא אז ער קען פסל'ען תרומה איז מחלל די עבודה, אבער מחוסר כיפורים וואס מעג אפיציעל עסן תרומה קען זיין נישט מחלל די עבודה. ווי זעהט מען דאס? די ערשטע משנה אין שס, מאימתי קורין קריאת שמע בערבית, משעה שהכהנים נכנסין לאכול בתרומתן, נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען הערב שמש און ער איז שוין נישט קיין טבול יום, דעמאלס קען ער עסן. יעצט ווען די תורה וואלט נאר געשריבן די דין פון חילול נאר ביי מחוסר כיפורים, טבול יום לא אתי מיניה, וואלט נישט געקענט ארויסלערנען די טבול יום, שכן מחוסר מעשה, ווייל ער דארף נאך עפעס טון צו ווערן completely hundred percent certified ריין, וואס דארף ער טון? ער דארף נאך ברענגען א קרבן. אבער די טבול יום וואס איז נישט תלוי, ער דארף גארנישט טון, די טבול יום he is done, ער קען זיצן אויף די couch מיט די פיס ארויף און די זון גייט אונטער און ער ווערט ריין, אבער אויב אזוי קען זיין ער גייט נישט מחלל זיין די עבודה, so ממילא דארף איך האבן א פסוק ביי טבול יום as well, so מיחדא לא אתי, דאס איז קלאר, איין פסוק אליינס איז נישט גענוג, ער קען נישט ארויסנעמען פון איינס, אבער תיתי חדא מתרתי זאל איך כאטשיג נאר דארפן צוויי פסוקים נישט די דריטע, זאגט די גמרא בהאי לא לכתוב רחמנא, וועלכע גייסטו eliminate ן ארויסנעמען מיט די פסוק? לא לכתוב זאל מען נישט שרייבן במחוסר כיפורים, ותיתי מהנך מ'זאל עס ארויסלערנען פון טבול יום און טומאה, ס'קען נישט זיין, ווייל מה להנך, דער טבול יום און דער טמא, שכן פסולים בתרומה, זיי פסל'ן ביידע תרומה, קען זיין פארדעם זענען זיי די מחלל די עבודה, מה שאין כן דער מחוסר כיפורים וואס פסל'ט נישט קיין תרומה, קען זיין אז ער איז נישט מחלל די עבודה. אלא לא לכתוב קרא בטבול יום, זאל די תורה נישט שרייבן די פסוק ביי טבול יום, און ותיתי מהנך מ'זאל עס ארויסלערנען פון טמא מחוסר כיפורים, דמאי פחז, וואס וואלסטו געוואלט פרעגן, מה להנך שכן מחוסרים מעשה, דער טמא איז מחוסר טבילה, דער מחוסר כיפורים דארף נאך ברענגען זיין קרבן, פארדעם זענען זיי מחלל די עבודה, מה שאין כן טבול יום וואס איז לייכטער וואס ער דארף גארנישט טון קען זיין ער נישט מחלל די עבודה, ס'איז נישט קיין קשיא ווייל סוף סוף קלישה טומאתו, קלישה לא טומאתו, צום סוף די טומאה פון די מחוסר כיפורים איז שוואכער ווי די טבול יום, even though די מחוסר כיפורים דארף נאך ברענגען א קרבן ער דארף נאך טון א מעשה, it's considered a lighter version of טומאה פון די טבול יום, פארוואס די מחוסר כיפורים האלט שוין נאך הערב שמש, ער האלט איין step ווייטער ווי די הערב ווי די טבול יום, ס'פעלט סך הכל אויס נאר צו ברענגען די קרבן but he's pretty much set, so לגבי א טבול יום איז כאילו ער איז נישט considered א מחוסר מעשה. so לכאורה וואלט איך געקענט ארויסנעמען די טבול יום פון טמא מחוסר כיפורים, so we're back to square one, פארוואס האט די תורה געדארפט שרייבן די דין פון חילול עבודה ביי טבול יום? יז עמוד בית, so די גמרא גייט ענטפערן אז לויט רבה וואס האט געזאגט אז אלע דריי פסוקים רעדן זיך ביי די דין פון חילול עבודה פון טמא, טבול יום מחוסר כיפורים, דארף אלעס האבן, מ'קען נישט ארויסלערנען איינס פון צווייטן, די טומאה פון מחוסר כיפורים לגבי קדשים איז נישט שוואכער פון טומאה פון א טבול יום. קסבר, רבה האלט, מחוסר כיפורים דזב כזב דמי, א זב וואס האט זיך גע'טובל'ט, ס'איז שוין געווען הערב שמש, ער דארף סך הכל ברענגען זיין קרבן, איז עס similar צו קדשים, צו א זב גמור that didn't even start the process, ער האט זיך נאכנישט גע'טובל'ט. even though נאכדעם וואס ער האט זיך גע'טובל'ט איז שוין געווען הערב שמש, מעג ער עסן תרומה און מעשר שני, קומט אויס לגבי די זאכן, he's considered a lighter version פון טמא, ער איז שוין somewhat טהור, האלט רבה, אבער ווען מ'רעדט וועגן קדשים וואס ער מעג נאך אלץ נישט עסן ביז ער גייט actually ברענגען די קרבן, איז כאילו there was not a dent made אין זיין טומאה, ס'איז גארנישט לייכט געווארן, און ער איז נאך אלץ considered טמא completely כאילו ער האט זיך נישט גע'טובל'ט. so דאס איז געווען די טענה פון די מקשה וואס האט געפרעגט די קשיא. אויב אזוי איז די קשיא פון די מקשה מער נישט שווער. so די גמרא גייט צוריק פרעגן פארוואס די מעלה טומאה און מחוסר כיפורים וואס זיי פעלט נאך אויס א מעשה זיי זאלן ווערן completely ריין, ווייל די מחוסר כיפורים איז considered לויט דעם טמא גמור לגבי קדשים און לויט רבה, אויב אזוי פאר דעם איז עס מחלל די עבודה, מה שאין כן טבול יום וואס איז נישט מחוסר קיין מעשה זאל צו ווערן ריין, נאר צום סוף פון די טאג ווערט ער אליינס ריין, קען זיין אז נישט מחלל די עבודה. לויט דער שיטה פון רבה פארשטיי איך פארוואס מען האט געדארפט האבן אלע דריי פסוקים אויכעט ביי א טבול יום. now, א מחוסר כיפורים איז איינער וואס האט שוין בעצם תשובה געטון, ער האט געטון תשובה, מען האלט שוין ביי יום כיפור, ער איז יעצט מחוסר כיפורים, ער האט נאכנישט צוגעענדיגט די גאנצע זאך, so לגבי זמנינו היום רעדט מען פון א מענטש וואס האט שוין געטון תשובה, און יעצט איז ער געווען, ער איז אנגעקומען צו יום כיפור, און יום כיפור האט מען אפגעווישט אלעס אזוי ווי די פסוק זאגט לפני ה' תטהרו יום כיפור קומט, ער cleans the slate. זאגט די קדושת לוי אז עם כל זאת אפילו מען האלט שוין נאך יום כיפור בלייבט נאך עפעס איבער א פלעק א כתם פון די עבירה, אבער ווען ס'קומט אן סוכות וואס איז זמן שמחתינו טוט מען תשובה מאהבה דעמאלס it's completely cleaned bleached ס'איז נישטא קיין זכר און מ'דרייט איבער די עבירות צו די מצוות ס'בלייבט נישט קיין זכר פון די עבירה פון די עבירה. דאס שטייט אין מדרש, לקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות, וואס עפעס, ווי קומט אריין עוונות דא מיט סוכות, וואס פעלט אויס די עוונות, וואס ברענגט דערמאנט מען די עבירות, נאר יום טוב די ערשטע טאג פון סוכות טוט מען תשובה מאהבה, זוכט מען וואס מער עבירות, ווייל מען גייט עס convert ן און איבערדרייען צו די חשבון המצוות, ס'זאל זיין considered א plus, אויב אזוי איז א שאד יעדע עבירה. קדוש לוי, מסתמא ברענגט עס צו פון קדוש ציון, ני? יא. Always a good נשמה to help out, but okay. ווייל ליצנות borders אפיקורסות דארף מען ארויסווארפן. דאס איז anyway, so ר' דוד שמואל געזאגט, ער געהערט פון איינעם אז מ'זאגט פאר סליחות ערב יום כיפור, סניגור עלי תמנה, שטעל מיך אוועק א defender, אשר חטאתי יטמין. וואס פעלט אויס צו באהאלטן די עבירות? זייט ווען לייגט מען אריין עבירות אין א safe? וואס פעלט מיר עס אויס? Throw it out completely, throw the case out. נאר היות מען ווייסט נאך אביסל גייט אנקומען סוכות, ס'גייט זיין תשובה מאהבה, מען גייט זוכן וואס מער צו convert ן לטובה, באהאלט עס, put it away on the side, we'll be ready, we'll take it out, אזוי וועט מען האבן מער זכותים. דריי שמחה קען מען עס איבערדרייען, זייער גוט. אזוי ווי געזאגט פון קדושת ציון זאגט אז זיי קיימען מקבל שבת מיט רב שמחה נאך עושר וכבוד און תוך מיעוט עוונות, לכאורה וואס פעלט אויס די מיעוט עוונות? בעסער וואלט געווען completely נישט קיין עוונות, זאגט קדושת ציון אז היות שבת איז דא א עבודה פון שמחה, ס'איז א ענין צו מרבה צו זיין בשמחה, אויב אזוי דורך שמחה דרייט מען איבער, ס'איז תשובה מאהבה דרייט מען עס איבער צו זכיות, איז וויל מען האבן די עבירות אבער with a limit, מ'וויל נישט קיין extra large extra extra large, yes. Okay, יעצט לגבי די שאלה, מחוסר כיפורים די זב כזב דמי, טאמער האט א דין אזוי ווי א זב אדער נישט, קען זיין תנאי איז א מחלוקת פון תנאים, די תניא, ס'האט געלערנט תוספתא, שטייט לגבי ווען מ'פארברענט די פרה אדומה, שרפה אונן, אויב א אונן, איינער וואס איז געווען א באגראבענע א קרוב, איז געשטארבן יענע טאג, ער האט פארברענט די פרה אדומה, און מחוסר כיפורים, אדער איינער וואס איז דארף נאך ברענגען א קרבן, כשרה איז די קרבן כשר. יוסף הבבלי אומר, אונן, טאמער די אונן האט עס פארברענט כשרה איז עס כשר, מחוסר כיפורים האט עס פארברענט, פסולה גייט עס זיין פסול. So מאי לאו הכא מיפלגי קען זיין דאס איז די מחלוקת. דמר סבר יוסי הבבלי האט געהאלטן מחוסר כיפורים דזב כזב דמי לגבי קדשים איז ער considered אזוי ווי ער איז completely טמא. אויב אזוי אזוי ווי א טמא'נע מענטש איז פסול צו פארברענען די פרה אזוי אויך די מחוסר כיפורים איז אויך פסול צו פארברענען די פרה. מר סבר די תנא קמא געהאלטן מחוסר כיפורים איז אזוי ווי א זב לאו כזב דמי. It's something lighter, it's a lighter version. ממילא די דין פון די מחוסר כיפורים איז נישט ווייניגער ווי א טבול יום וואס איז כשר פאר די פרה אדומה אזוי די גמרא באלד ארויסלערנען. דווקא א טמא גמור איז פסול פאר די עבודה פון פרה אדומה, אבער something that's a lighter version of טומאה איז נאך כשר פאר די פרה אדומה. So לכאורה האבן מיר מחלוקת תנאים. זאגט די גמרא לא, דכולי עלמא קען זיין יעדע איינער האלט מחוסר כיפורים פון א זב איז כזב דמי אזוי ווי א completely א זב. In other words, לגבי אנדערע קדשים וואס די טבול יום איז אסור איז יעדע איינער מודה מחוסר כיפורים איז אזוי ווי א טמא גמור און עס הארבער ווי א טבול יום פון אנדערע טומאות וואס פעלט נישט אויס קיין כפרה it's gonna געשען, ס'גייט געשען by default without doing anything. והא קמיפלגי דא לגבי די פרה אדומה איז דאס די מחלוקת. עס שטייט אין פסוק והזה הטהור על הטמא, א ריינע מענטש זאל שפריצן אויף די מענטש וואס איז טמא. לכאורה איז עס איבריג, די פסוק פריער האט שוין גערעדט אז די מעשה הפרה דארף זיין דורך א אדם טהור, די פסוק זאגט ולקח אזוב וטבל במים איש טהור, די פסוק רעדט אפן וועגן א ריינע מענטש, פארוואס פעלט אויס נאכאמאל צו שרייבן די ווארט טהור, נאר וואס דען, it's טהור אבער נישט א הונדרעט percent טהור, טהור מכלל שהוא טמא, ער איז נאך אביסל טמא, in other words די פסוק האט נישט געדארפט שרייבן אז ס'זאל זיין א ריינע מענטש וואס זאל קעיר נעמען פון די פרה אדומה, ס'שטייט שוין פון די פריערדיגע פסוק, נאר מען איז דא מרבה אפילו א מענטש וואס נאך אביסל טמא איז אויך גוט, ווער איז דאס? לימד על טבול יום שכשר בפרה, ער איז considered טהור לגבי מעשר שני איז לגבי דעם איז ער אויך כשר. און דאס איז די מחלוקת. מר סבר די תנא קמא האלט דער טבול יום וואס מ'האט די תורה האט מכשיר געווען מיינט אז דער טבול יום האט זיך גע'טובל'ט מטהר צו זיין טומאה דכל התורה כולה, אין any אנדערע סארט טומאה סיי פון א טומאה וואס דארף נישט האבן קיין קרבן לאמיר זאגן א טומאת מת סיי א טומאה וואס איז וואס דארף נישט האבן קיין א קרבן א שרץ און סיי פון א טומאה וואס דארף האבן א כפרה אזוי ווי א זב איז אויך אין considered אין דעם און גרויסע qualified צו טון די פרה אדומה קומט אויס א טבול יום פון א זב, חוץ פון דעם וואס ער איז א טבול יום ווייל ס'איז נאכנישט געווען הערב שמש דארף ער אויך ברענגען א קרבן right די נעקסטע טאג דארף ער דאך ברענגען זיינע בהמות איז אויך included אין דער כלל אז ער קען ברענגען די פרה אדומה לערנט ארויס די תנא קמא פון דעם מחוסר כיפורים איז כשר צו פארברענען די קו און מר סבר רבי יוסף הבבלי האט געהאלטן די תורה האט נישט מתיר געווען פאר די מעשה הפרה נאר א טבול יום וואס האט זיך גע'טובל'ט מטהר צו זיין מטומאה דהך פרשה פון א זאך וואס די פרה אדומה רעדט וועגן in other words טומאת מת ווי ער האט נישט געטון קיין עבירה, ער האט נישט געטון גארנישט wrong, ער איז נעבעך געווען נאנט צו א קרוב, צו א מענטש וואס איז געשטארבן איז ער געווארן טמא. הילכך אונן וטבול יום דטמא שרץ דקילו, זיי זענען ליידער ווי די טבול יום, ווי די טמא מת, אסור בקל וחומר מיט טבול יום דמת, מה דאך א טבול יום דמת וואס even though איז טמא געווארן פון א הארבע טומאה פון 7 טעג, מיט דעם אלעם האט תורה מתיר געווען פאר פרה אדומה, אבער אזוי טבול יום וואס איז אדער פון א שרץ וואס ער קען זיך טובל'ען יענער טאג איז זיכער אז עס איז כשר פאר פרה אדומה. אבל מחוסר כיפורים דזב, די חמור וואס איז הארב, פארוואס? שכן טומאה יוצא עליו מגופו, למעשה עס קומט ארויס פון זיין גוף, דאס איז עפעס א הארבערע זאך, ס'איז נישט דורך דעם וואס ער האט גע touch ט עפעס וואס איז א outer זאך, ס'איז א internal טומאה, לוי' קען איך נישט ארויסנעמען פון טבול יום פון מת, נאר עס איז פסול פאר פרה אדומה אזוי ווי די שיטה פון יוסף הבבלי. On that note לאמיר דאנקען משפחת היים פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.